Vendedór merkadu Taibesi deside fa'an sasán iha estasionamentu tanba fatin la iha. Daudaun ne'e vendedór balun iha merkadu Taibesi deside fa'an sira-nia sasán iha fatin estasionamentu, tanba fatin iha merkadu la sufisiente ba sira. Ho situasaun ne'e difikulta mós movimentu transporte públiku atu para iha fatin refere no hamosu engarrafamentu. Merkadu laran fatin la iha ne'e mak ami sementara fa'an de'it ne'e, tempu kuandu sira duni ami, ami bele sees tiha. Depois se liu tiha ami bele fa'an fila fali tanba fatin mak la iha. Iha liu laran mós fatin la iha duni tanba fatin ami tuur fatin mak la iha, depois se balu iha ne'ebá mós fa'an sasán sira-ne'e bele dodok tiha tanba ema la bá, iha ne'ebá ema la hola. Ne'ebé, ne'e mak balu sai fali mai fa'an iha liu. Iha ne'ebá ami-nia fatin mak la iha duni, ne'e mak fa'an iha liu. Se fatin iha karik ami labele fa'an iha liu, ami bele fa'an iha laran, tanba fatin la iha ne'e mak ami fa'an iha liu ne'e. Relasiona ho situasaun ne'e, Xefe Guarda Jestaun Munisípiu Dili hateten, nia parte orienta ona ba membru sira organiza vendedór sira-ne'e, maibé vendedór barak la koopera hodi kontinua fa'an iha fatin estasionamentu. Só ke la ita-nia vendedór sira la iha konsiénsia. Fatin ita identifika ona kuaze iha 1459 ne'ebá. Barak mak abandona. Ne'ebé ita ho ekipa tau ona, foti ona tinta, tau ona six ne'e, ne'e signifika abandona. Ne'ebé iha espasu públiku, dalan públiku, ita bele muda sira mai ne'e sei bele. Só ke ita-nia vendedór sira la iha konsiénsia. Sira tau tiha fatin mamuk tiha, sira mai hotu-hotu hakarak mai fali iha terminál. Ida-ne'e mak sempre ita-nia na'i parlamentu sira, ema fukun parlamentu sempre ko'alia kestaun maka'as. Prontu, buat ida ne'ebé sira ko'alia, ita simu. Hanesan ha'u sempre fó mai prontu atu vendedór sira ko'alia saida de'it, ha'u prontu atu simu realidade. Aleinde ne'e, ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili mós sei organiza vendedór ne'ebé fa'an sasán hanesan modo, ikan no roupa, hodi bele fa'an tuir ida-idak nia fatin. Abraão Amaral, GMN.